tātou whale I lau whale tatalo I le neitai ao ma le whaftai. Whaftai ono oe o le loko ua mau mai mātou. Ma ua tumu oe I le alofa tu noa ma le whamaoni. Whamanuia mai lo mātou atua I le tapua inga lau whanau. Ia te oe. Āmene. Whaelo atu tātou tāpo inga ai mese lawa nisi o tātou malo a mai are nei Sauniga tātou te whaitona I whātasi ma le tātou tofi lalo ifo le malu nei o la uatu e tātou malo ia tātou mafutai lalo ma le tātou e kālesia antoa I le mai ai o le nei Sauniga tua auma fua tātou te mafutai lalo whamule mole ia mo tātou uso ua asi mai. O upuenga ngana ai le antunu fe malanga I le vau polu masawai. A folau I va a tau walo e umi ona malanga. Lantou te mai tauina ai le motu o a polima. E vaia pea ma vaia pea lea motu. A whai lantou te vaia ua pasi tua le motu lai titile nei. O nanga ngana I leo le antunu. Ua tō I tua polima. Ua langona le fia. Ua leo toi mamao ai tau nuu whainga malanga. Ua whape nā le vai tau I le malanga umi a le kālesia. O lea ua tō I tua polima. Ua tafa ata o le lau whanua o le tausanga fou. I le vava ai antu iai. Ma lo le folau. Ma lo le onsa. Ma lo le whatotoa. Ma lo le tau fi mau o I umaia o le whantuatua. A wae tali tonu, so wā le vasa o whawhi tauli, na whesoua I nai tantou. A ao la veai, o le a ao, tau matau o le ntua, o le ao alofa o le ntua. O lona a ao a miotonu, o lona a ao whamaoni, o lona tangata e whamanuia mai o na tangata. Leo wa tātou pēnei ai le nei sāpati. E iai le talitonunga ua toe tasi lava le sāpati. Ma e a le tausanga luafe lua sifulu ma le tolu. Tātou whape ifo lea ma salamo tāwita e ma sani ai lau tau loto. Ma au te manatu tātou te tau loto mai. Ao e tau loto ina e o i langona. Upu al salamo tāwita se lau ma le tolu. Tau loto fantas. Lo wanga ngai, e wha manu atu ia Iowa. O mea umafoi o tonu ia te au ia wha manui lon swaf pa ia. Lo wanga ngai, e wha manu atu ia Iowa, au a foi ne ngalo se me tasi o ana me alofa. O le wha mangaloina ua mio leanga umalava. O le o umai anto uma. O le whaolaina mai lo wola ai le tunga mau. O le whapaleina oi le alofa ma le alofa muti vale. E ale nai lau tau loto atu. E le o a e o langona le tantu savalinga le le tau sanga. E le moni ai upu ia le whaisalamo tāwita. Ia te aua ia e o i lo langona. Langa ua o taritonu le alofa le tua. Ua whaiwa ese lo pepe te tonu le malu le tua ma le tātou tāpo inga. Leo tātou mafuta ma le tofi le sunga le li whaifi au. Ua loa no tau si le fia. Ua lewa tau sanga o tātou ngā lulue. A o awa noa le lei o tātou maua.
Ale o tātou iai le nei sapati. E a vea lalo u leo e whai masua le whai au ma tia. E a vantua ile a au whata lofa o le Sauniga le tai nei. I o tātou malo o mawhai nasi e smai e seasea on tātou mafuta i tāpua inga i tono le nei malu malu. A vea lo u leo e whai masui o le tātou tofi le nei tai au ma le nei e kālesia. E a vantua ile a au whawhelo inga i o tātou malo wansi e smai. E le to e ta ua malo ina lau sunga le whaifi au a male whaletua. O mātua ia o le to ina i antitia. Ia o le foi ua tanto mafuta malo ta ma fale tu la fono. Fanta lo fat. Ta mai a te papa fa so te lo pati. E ala no fa pea. Wa levan ta talo le kalesia te mi watu. A whātoto lia le matutama. A fua lofa ia whali ali o le tua. Le outou sila iai. A tā lofa te atu o le tama. E le avele a inga o le atu uai le meta o no whaia. A vele ne ia wanoa e vea i lo leo whatawaa lau sunga al whaifi au. Lau sunga Iosefa i e te tonunga. O oe o le whaifi au sini o le kālesia. Wa lewa foi na e tau ave le tofi o le konferenisi o le vaai o whaifi au le tu malo o le ntone. Vi ia le atua o maua le avano le le. Wa e sumai ai o le amo mori mai se fe au o le nei tae au. A o se fe au e ele tertanunga e le ngata o le umo le nei tausang. A o le tāpena atu o le kālesia. E whaamalusia i mātou. Tiute o walawina i mātou le nātou sa fō. Whatalo whātu lau sunga whaifi au tari e ina mati e fia. Lau sunga whaifi au e le whangalo ina le whalitu e at pau. Whatalo whātu i anti oe maleanganga whalo alo. O le viinga o le tua le antantou tūlai ma te tala el Sauniga o le launga. Tolu se lau iwa sulma le fitu. Le pese o le antantou tūlai ma tanto pepese ai. Toy
Whao tātou tāpo inga le tātou talo, tātou ifo ma wha maulalo luma le tua, e ala le tātou talo. Ua moni ma wha maoni upore nei vi inga sa mātou langi whetaria i nei tai au ta mā. Ao mātou ulu mai whai to o lo tae pe o na moni mau iei lau whai salamo tā vita ila na pesi se lau. Ma le vi inga ma le wha manu, o le wha ne tanga i lau fio au sisi, e se rava ma mātango fie me ue whai mo i mātou i le nei tai au le nei sapati. Le tua mātou tue tūma tue tepa i le mātou savalinga wha le vai aso. Ai a le mātou savalinga mai le nei tau sanga wha umi sa o mātou malanga mai ai. Le tua e ofo mātou loto i lau tau singa o lau lawe inga e le ngata i leo au whaamnianga ma lau pule wha sui fua i ate i mātou. Wafu ai ona mātou dia mai le nei tūla tai au. Le tua wa le masino mea e te tau ai o no mātou whane ne ina oe. Wa le mawhai tau lia au whaamnianga, tele ia te mātou e maise lava o le soifua tului o le ola ma le malosi. A mata maina i o mātou mātua mātutua o asina sina lau e kālisia. Le malosi o lau nuu se o ina ia mātou whanau. Mātou te whaaftaita mā. Wa mātou te tonu whaatasi. Ia e au mālawa le mālosi whare tangata, mātou te maua i le aso, ma le aso. Pe ana le ai lau tau singa, mau whaamnianga ia te mātou. O le a whai e isi mea au ia te mātou, o na mātou whaiare nei sa pati. O le mātou vivi i mwhaamanu ia te oi. Sa mātou vāsi e se re nā vai aso, o le tangata malana ia te nae. O le tai, o le vau, o sa sae, sifo, o lunga le vani monimo a to fo i mana manawa le ele. Mātou te tonu le atua i mea umasa mātou iai. Sa tau muli e fo i le ali o le neina rolangi a te mātou. Pe te ane nei tai au. Ia bi ia lau fio a wawa e whaasaunga le muina lo lato soifua ma lo mātou wola. O nai o mātou mātua. O nai o mātou ainga sa mātou vāis ese le ngata o tunu e mamau e whapea fo i tonu le nei e tunu. Le nei o mātou fui whaatasi la loifo lo malu tapuai. Wa si da fia i mātou uma, vi ia la u fio. Ia o nei foi tu la tau e nisi sa mātou le Failauga i o no. Ma i ti ngā re tino e whea ngai mai la tau, te lo te mi le aso ma le aso pe te ane nei tai au. O mātou Failauga i lumo la u fio, mātou whafo i ato e lo vi inga. Lau e kāle sia pe o na mātou māsani ai, i le sa pati ma le sa pati, lau au tala vau mātango fie ma nei whanau, ia vi ia la u fio i au whaamianga. A mātou sauni whaatali maro nuu nei tai au, pe se alo whetalai mai mo i mātou. Mātou siti atu lau au auna, Pastor Iosefa Tesese. O le ala mai e lau whira ngalo mo i mātou, ina ia whapea ona. Fua i le ngangana e whanau e le tuaso. Whamanu e lau au auna i lana tāpenanga. Ia e maise fo i le ngā ruenga o lo ngā rulu e ai ma le wharitua i atapa au. Ia e maise fo i o le no whaalo. Ia le mātou talo nei tū la tai au, na i o mātou ainga o lo tā puai, ma mai mua whaafonga mai, o whea lawa re nei lalo langi ma re nei ke lope, o lo maua mai ai, le whea au o le tala le lei ala o fio re nei tai au. Tau lava ina i au lulu ma tāwhanu lau, i a ofi whaava atau i tono lātou whina ngalo mo mātou loto, ina i a tāpena ina pe i mātou mo le aso, e te toe fōi whaarua mai ai. Mātou talo lea, a toi ma talo lilo i tono mātou loto taito tasi. Tu ina atu luma lau fiu ia whai elo whina ngalo a leo o lo mātou whaata wana watu. Ia e wha mamama e wha mangalo ia te i mātou wha mole mole o le tele o mātou se se mangsala. Se ia e wha manuia re nei tāpua inga o na o laulawa suafa Yesu o mātou wole, mātatalo tuai nei. Amen.
atu ma le whaaloa le sunga i li te akono mo le whaama popoina o tātou tauranga masfulua. Tātou talo. Lo mātou te marelangi o mātou te walau ia te oe tutu la i lau au whai ngā luenga. Tau langa masfulua i o mātou lafo ina male loto malia nei tu la tae ao. Mātou te talo ia te oe nei e whaamnuia i nei tu peiti. O mātou lafo ina nei tae ao mo le whaalau tele ina o lau whai au malau ngā luenga. Whaafte tele Jesu i au whaamnianga. Amen. O se avanoa tā ua tele le e kāle sia pele Wellington e Samoa. Nei ua o maua e tūla i atuai i le whatama whasoa atu mai le awhionga pa ia le atua. E vi ia lava le atua i lo nanga lei. O ia teita ia mai eilo o tō soifua ma lo mātou wola nei le ua tātou whailoa i eile nei sā pati fōu. Whaftai lau tō whengainga, le sunga i whaiwhau ia Henry ma Teresa Ungapō. Mo le wanoe tātou te whaitapua inga whatasi ai i le sā pati 5 sultasi o le 5 sulluo sā pati o tausanga lua awhe lua sul maltolu. So we praise the Lord for He is good and are grateful that we are here to worship with you this morning. 52 Sabbaths in a year, but here we are on the 51st Sabbath of the year. I would like to express my gratitude to your pastor, Pastor Henry and his good wife Teresa, for the opportunity to worship with you this morning and bring a word from God's word. I would like for you to greet those around you. If you could. Sorry, cameraman, I'm going to move around. If you could just get up and go over and say hello to someone you don't know. Just randomly go up and say, hello, my name is Wemomai. Okay? Just randomly go up and say hello. Taula Papa's here, so get an opportunity. Yeah, Manuel Fafelo Ingo Lesi. Bro.
Whaftai atu le whaftai tatu e kālesia mo le whawheloinga o le tasi e le tasi. Puno mai o tō wao mo tātou talo. Mātou te ulu whale mai lau whale talo. Tasi al mātou whanaunonga. A watulwi inga I lau a whio. Ai se I e whamanuia mai a te mātou. We come selfishly today just to worship you, God, and to honor you. And that you would bless us in a mighty way. In Jesus' name we pray. Amen. A busy road. It's in Melbourne. Bisi tā wale. But this elderly gentleman, I'm trying to see if this works. Did I turn it on? Okay, got it. This elderly gentleman looks across to the bus stop. Te tilo atu to ina lea I lesi tu o lea wala. I le bus stop. Me whatari pasi. O loo iei e le tamaitai. O loo moe a o si e lontina. This little child is asleep on her mum, on her mum's shoulders. And the mum is oblivious to the fact that it's cold, but this little child, there was something wrong with this little child. Te tilo ato ina lea, nofo ma le palpala, ma le matanga, o le manongi. O Iosefa o le homeless o Melbourne. Au te tiro la le bus stop. Now lole to ina nei, look, I have to go across and see her. And so the lady stands at the bus stop and gets a shock as she turns around. There, right next to her, is standing this old man, looking at her. Te tira ia te ia, mai mawhau whaulai la ngona tina, nei says, as, shh, so aku. Koe mangongi kele, parpala. But she doesn't do that. Because this old man goes up and pulls the ofu down on the little girl's ofu. Koso I lalo ie le ofu. Le wasau ilunga. Or kamai kai lea ngā ue lonkinga. The lady looks at him. And the lady thinks to herself, Le tua, may you bless this man in a very special way. Oh, no whaama o mawhau a o whaitawina le tala. How many of us have been given opportunities to see Jesus ai leo maua I tātou lea ngana ina ia whaalia Yesu. Wa tātou whaamasino ina tangata I ona wholinga, malona manongi, malona tūlanga o lo iai. Ai ngalo ai o ia foi o lo vai ai wholinga o Yesu. So, the little girl who's fast asleep gets a finger, a dirty finger, from this old man. And this old man goes like this on her face. And the mother is going, please God, bless this man. Ki si to ina le isu o le tamaitai lea lai titi. And then in the busyness of the street, he walks away. She walks away with her child. And he walks away to the streets. O there oe ma wholingo Yesu I le siu manga nai te iei. Have you become the picture of Jesus in the environment that Jesus puts you in? Are you the Jesus in the bus stop?
Are you the Jesus who has this child? Are you the Jesus who's alone? O e ea o fōlingo Yesu. O a vea oe o se tasi o atangia mai ai Yesu. Tā ua upu ale ta mai tai perfeta. O lo iei upu whape nei. O upu nei o unofo mo mawhawhaua e whai asina lo loto o lona winga. O loo whaatalitali ke riso, ma le whaanaunga, ina ia whaalia ma vaaia o ia I lana e kālesia. Pe a toa na whaalia winga o ke riso, I ona tangata, ona ia saulea e a vatu o I lātou o lana ia te ia lava. You notice that? Jesus wants us to be more like him. Manao Yesu ina ia vei tātou e pei o ia. E lēnā le pei o ia I laso e tasi, but be like him every day of our lives. Can you tell your neighbor, Jesus loves you? Failauga tua oi, Jesus loves you. Ole, I just encourage you to go along with me this morning because it'll keep you awake. And the other thing is, you know that your neighbor will know Jesus loves you. I want to fight by year kako mea. Kau mau ai ka mai e lo mai. Yeah, here we go. Famaile tala. Can we read the English? Let's read. Be careful. Hey, whai tete le o wala o loo e ola ma e soifuai. Awa e le mai loa, po na o oel tuspa ia e whai tau ai se tasi. So what picture of Jesus are people seeing in us? O a fōlingo Yesu lewa ai e tangata ia te I tātou. Yesu, ai Yesu, Yesu e anga lei. He is compassionate. He is caring. O Yesu e tau talasao. O Yesu e sosoani I e ua mawhatia. O Yesu e awa noa mō whanau. O Yesu e whaamawhanawhana I e ua puapuanga. O te mawhawha o le tua umatu te leo lau ngā toni. O Yesu lea awa noi whanau. E tau mai iai o le Yesu lea e iai le teimi. Lae whingatai su ngā tamaiti. O le Yesu lea le iai le teimi ua itangia lau whanau I le aonga. O le Yesu lea iai le teimi o lae whai iai whingata o le swing o le olanga. The changes that the young person goes through. This is the parent that is there. This is the Jesus. A esen mana ia wa ai o I launga tongi. Nai wa ai le e lesi tū. Wa ai wa fia o mamatua. Au te whesili. O le ale tele o teimi. Na iai le ta mama le tinai le teimi. Au tau wivi e ta mai titi ma le poto. How much of that time? I'm telling you this morning that Jesus is still that person. The one who is with us even in the challenges of life. Even with an absent father, Jesus is still present in our lives. Yesu e whamawhanwhana I e ua puapuanga. Yesu e whaiwawenga. Yesu e whamangalo. Whamangalo mo tangata te tonu. Whamangalo mo tangata muli a te ia. Whamangalo mo le kerisiano. E lua ame ma naia ia e tā ua, whata ua ina le tā au nei. You see, Jesus offers two things that no other person has or can offer. And that is, he's died for us and he is resurrected to life for us. E le ia sisi tangata me whaia le mele na whai Yesu, na maliu Yesu mo I tā ua, toe tū manu malo mo tā ua. O te rau I lo po o tō malo lo po.
Te le lopo tā ui au tau le upu. Na maliu Iesu mo oe, na toe tū Iesu mo oe. Sa tātou, ue, e sunga to ini a whasoo, le tātou te talo mo i lātou e sa whātou to lia i mai. Wow! Ese le maa losi o le mana o le tatalo. Whaftai le atua le wāwenga, a waa vai atu le, a sa vali mai te mai a taula papa. Whaso. E te mai tau ai, le atua, whaftai, o wāwenga la mea ia. O wāwenga le atua. Aua la te tau mate, po sao le mea le te whaia. Awa la sa ye, la ye le mautinoanga. Maliu Iesu mo e, to e tū manu malo mo e. Lau mau, o le tae aule nei, nā tātou whaitau whātasi. Whaitau? And the Word became flesh and dwelt, and we have seen his glory, full of grace and truth. Our key text for this morning, we notice that Jesus is not just about theory or thought, but Jesus is practical. O Yesu ele na se manatu po se a o onga, a o Yesu o le mea tonu ma le whamaoni, o le mea whatino, mea lai whai Yesu. I eini se tātou e te le awham talanga, ai le se whatino. A o Yesu la, e te le wham talanga, te le a onga, ai whamaoni foi, e whataunu. It says the flesh. The flesh, the use of the word flesh suggests to us that Jesus wants us to be in relationship with him. Ai mawhawhau iei, a laifa mai wa liutino tangata i a loko, liutino tangata loko, e atangia mai iei a te au. O le tāua i o le mawhtanga au, ma loa li whaola. The relationship that should exist between me and Jesus. It's a relationship. Whata te inga. O te milena o sau vai le au young couples. Nei ei nei mea o moni mau wai. Whaftai ei lātou nei ei. Ar mea leo te turi loa. E nisho i tātou e mā futa whatasi. Ai le o Iesu ongoing relationship. Nā le no nofo whatasi. Ai tuale ai ase te tata noa. Wale ai ama se mena. Wa fefefe tala noa nei te wa misa. But in the relationship, it enables you to talk things over. Tala noa ma futa whatasi. Ma whape atu lesi. Ma lo atwa ma losi. Ar kēleo ke mi le iei kongo mafukanga ainga. Ngā le whale a ngā lesi o lesi. Today, mā naia le su ese mele le te whai. Mā naia lau ofu tina. Mā naia lau ofu. Wa alu e tātou tupa e mā naia lau ofu. Whangalon mea ngā mo. A relationship that's founded and surrounded in grace and truth. Jesus is all about showing God's glory. Nau lava lea ia Yesu e whaalia mai le mamalu o le atua. Today we come to worship as his children. So let us follow him completely and reflect his character in all that we do, that his name be glorified. E ele whalesale Nazareta. Whapea le whalesale ana e avea maa whamanatu. O le mea nāsia sia i le angelu Maria. E taua ia Maria. O e le la whamanuia iei le atua. So in this church, known as the place where Gabriel visited Mary and delivered the invitation for her to bear Jesus, God's Son. On the outside is the inscription in Latin. O lo tusi e whafo ai te le i alu i tonu. Ia upuia.
Latina ngai tusi atu ai. And the word became flesh and dwelt among us. Wa liu tino tangata le loko, sa mau fo o ia, mai tātou. A ole lai te sa vali tonu, you're walking in. E whamanatu ia te oe, sole, e leo sau ka whaonga lea ke alwai. But remember, le tahau o oe malua maftanga ma le atua, your relationship with God. E o te mawhawhale pe whape. A o e ulu whale mai I lau tapua inga tae nei. O whela anu e lau mawhawhau, tulo. O whela e te mawhawhau iai. O e mawhawhau le mea le te sauai. Are you thinking of why you're coming into God's house? Are you thinking of the reason why you're worshiping this morning? But it's right outside the door. Not only is it outside the door, but when you exit the chapel, you also see it again. A e ulu whale, ma e ulu whafo. O lai wha manatu mai lava, ua liu tino tangata le loko, sa mau foi o ia mai tātou. Ole tai aunei. Vai pole ale tā ua o Iesu ia te oe. O lau te vātua tō tele tamaiti. Tele au te imi tau te o mai whare tātou launga na ia tātou. Ai mo moe mai au tau ai launga atu tangata matua e lesi tangata matua. So can we all stand? Can we all stand? Okay, if there's a child next to you, can you tell them we're going to do the actions? Here we go. Le mea lele a whai. Mai tau mai. And the word, ready? Here we go. And the word became flesh. Wa maua. Vai ka ngakara ka whalela koe whai. Vai kau. Ready, go. And the word became flesh. Wa maua. There you go. And then it says, and dwelt among us. Li liu role e whapea la ia. And dwelt among us. Manga ia ngai lue ia ke wake. Here we go. You ready? Here we go. Sauilonga. Ready? Go. And the word and dwelt. Amen. We vai la. Le la la whai akula ulu inga iawe. You ask your kids this evening, po mantua. Here we go again. Read. And the word came flesh and dwelt among us. Amen. Give someone a high five and sit down. Jesus came as a human so that humanity could understand the depth and width of his love. Ai eile whanonoanga. Eile whanonoanga. O le mele ale o maitau. I thought I'd use these emojis because this is the language of today. O fōlinga whanonoa. E ele whanonoanga le ia tau. Awa, o le awa sau ke riso ilo tātou lalo langi. Ai, e fōlinga mai ele o amana ia e I tātou le mafuanga na sau a Iesu. Awa o Sātani. Mai tau mai, whai tau. Ua whapea mai. I want you to notice, this is my sadness. We know who Jesus is. The devil seems to know Jesus more than us. Oe maumai. Ai ole mele ye ia tau. O lau whanoa noanga. Tātou te iloa Iesu, ai wa tātou lea mana ia ato atoa ia Iesu malona whinangalo mo I tātou. That's why you see Satan goes, oh no, no, no. You are the Holy One of God. That's who you are, Jesus. National Party is in. No, no, no. You are the Holy One. You are the Holy One. My family's broken up. No, no, no. You are still the Holy One. Ai fōlinga mai e tau.
O lai loa Yesu. Aha o e mau. Aha o e mau. Can you ask your neighbor, what about you? What about you? What about you? Luka e whawhai upa tosu whawhai tau. Ua whapea mai. Yeah. Toi sau foi whai upa whasu tasi. O oe lava le ke riso. Le alo o le atua. Whamon mole la inga o le atua. Aua na i eise mea e lufe sasi ai loui loa o Yesu. A whai e loa e ti Apollo o Yesu e pa ia. O le ale excuse ta ua. O le ale whanga ta ua. What's our excuse? O e whakatkaise i kupungi mea whainga kai lo o langa ko e whape oile ai. Ai so e fuori loko. Au e te whaatali i se mea whainga tae tupu lo o langa. Don't wait for difficulties in your life to acknowledge that there is truly a God. Whama Yesu, whaitau, o ia tau le pule. The same Jesus, I have authority. I have authority. Wo e le tai ale nei. O a lava whainga tā le o langa nei o te fia whai loa atu ma le anganga maulalo o Yesu e iai le pule. E pule ao ao Yesu. A wale whamai li one se fulu whai poiva o a o le whai tutoa. O a o le leo leo maa moe le lei. O Yesu e pule ao ao I mea uma. But we must remember that Jesus never sinned, so we can trust him. E le I anga sala Yesu. Ma o le e mafuanga na, e mawhai e ona tātou whatua tuaina o ia. Whaitau, o ia foi. Awa. Amen. I love that. I love the fact that for I always do the good things that are pleasing to him. Mānaia le uma e nei tau sanga mai whapea e le atua. O au e fia lava e whaimea le lei mo e. Mānaia le uma e tau sanga nei mai whapea Yesu. Wa tātau nu. Ona tā o nau lava e whaile me siri mo e. A whai o tau sanga nei na le pau alau mea si le whai o le mui o isi. Ua misi atoa le. Misi atoa. Mana e lau tala noa tangatene au tafa, lai tala noa ia oe. Whaitau. Jesus is saying, hey, why would you prefer fake news? Why would you prefer the not truth? Ai se ala e talia ai le mea le moni, ai a le mea moni. We are living in a world full of fake news. Lying and deceit is just the norm. Lalulangi leo tātou iai. Pe wa avea ma maasani ar tangata o le pepelo. Ma le wha ole, ma le tau wha se. Pe wa le koe ma mafa tangata. Te le toe ma mafa. Ai whesiri lau tama, o whe mena iai. Sa walo e whai tau tusi. O whe ngai whai kau kusi iai. O ele whale o. Ia, sa wai lola ia. Ai umai. Le ise whai kau kusi. Le ai le mea. Because wa fia e pepelo. Wa masani e pepelo. Ma nei a foi la. A vei ta ua matua. O e a vea ma whate ta inga le lei. A wan mele o iloa. A e pepelo a. E pepelo foi la whanau. O sa o e na.
Sorry, pia o angelu yo ke la uma kui. Ole mele ole pepelo ele o se mea manuia. Faitau. Faitau. Ole fa ole. Deceit is in the heart of those who desire evil, but those who plan peace have joy. Mānaia a. Mānaia. Faitau, e ino sia. Jesus was born with a purpose. He was never a sinner. He never sinned. He was sinless. O Yesu i ele mafuanga na whanau mai ai. O ia ele ia vea o se na ngasala. Ele ia ngasala. Le ai sana angasala. Let's go to our word. Stand. Whai mai, mantua tato action. O ia leo kei loa le kākala e ala mo kākala e moe. Ready? Here we go. And the word, flesh, and amen. Alala mai lalo. So at the beginning of this year, our family had the opportunity to go on holidays to Queenstown. And we went to a place called Wanaka. Wanaka. At Wanaka, there is this lavender farm. Lavender farm. Ole la aule o lavender, ole ma ngaia ia. It's got this really nice smell. A e fia moe, a maile lavender ku ilunga lau alunga, ia ngai moe ala ia. Ma ia le vai se lavender mo se sio to ainga, nai te mana mi e vave moe. Yeah, ku ilunga. Okay, so the lavender. But the lavender, they tell me, is a flower that reminds us of devotion. Devotion. And I think of devotion, o tangata ua tu tō lona soifua. O tangata ua whapea mai, le ei asisi mea tutoe, nā oe ai e sui mea uma o te whaia. And I think to myself, man, I love the lavender. So to finish off my launga, I want you to notice something from our text. Mai le tātou mau, o leifa mai le mau. He is the word. O ia o le loko. He is devoted. He is so devoted in you getting the word. He is devoted in you receiving the word. He is devoted in you accepting the word. Ke mankua asola. O ke mankua asola e whai mei o makuka o loko. Le leisa o makuka o loko. Whai ako leo ki ngā. Ia, lau lole lea. Is that right? Lau lole lea. Ia, alua whai o le angangi fo ka maiki. Le ko yengi lole. But you know what? I came in the era. A se se lau makua. O le whaloonga la lau kalinga. Whaloonga lau kalinga. Okay, loa ele ei mangisi o kākou o ngā kūlanga. Maua umako mau ma whaanga ngai ko ke moe mai ei. But o ke mawhau, e nau le tua, ina ia maua e oe maau le upu. Salamu e selau sulu iwa whaipu e selau man lima o whamai o i o le sulu ma le malama, le atua lea. He is the word. O ia o le afi ma le sāmala. Oh yeah. He is the fire and the hammer. He is the word that is seed in good soil. O ia o le saito i le ele le lei. He is the word that is the bread of life. Le a reto o le ola. E tau te iloa le, mo mono whai ngā tupu, whai pu e sulu ono na ele upu whapea.
Vi atu o tō ia Iova, a wai le lei lava o ia, a wai whavavau lava lona alofa. Le loko, he is present. O le mānaia ia o le manatu lea o le awai o ia mai tātou. He is present, that's why it says in the text, sa mau fo'i o ia mai tātou, and dwelt among us. He is present. Whamaile mātai o nā mua mowhai po e lusu tolu. La tau te whai ngoa foi o ia te ia o ai. Emanuelu, o lona winga, te a whamatala ina. Amen. Not only is he present, he reflects God's glory. That's the devotion that Jesus has for us. Po lea lava ma mau e ke aluai. Christ is so devoted to show you God's glory, to show you that God truly loves you. Le whamaoni o le alefa le atua mo e. He loved you in the past, he loves you in the present, and he loves you in the future. Loves you. Lolo loto le alofo le atua. He loves you so much, he wants you to understand that. He wants you to understand it right now. Le mamalu le atua. Ona whaali mai ei lea le pupulo Iova. Wewa aia le pupulo Iova nei tausanga. Have you seen his glory in your family? Have you seen his glory in your church? Have you seen his glory in the things that he's done in your lives? Every day, we need to come to Jesus. The struggle is real, and we can easily drift away from him. But today, this very moment, is a Jesus moment. Le teimi tonu anei o le teimi a Yesu. E leo popole apo amia na tupu anafia le taua le teimi neia a oema Yesu. He is devoted to give you grace and truth. E nau a Yesu ina ia e maua le aloftu noa ma le mea moni. Nau Yesu mo oe. Nau Yesu i le tausanga lua afe lua sultolu. Le la umma le lua afe lua sultolu. Po e nau pe mo ia. Ina ua tā pena le launga nei vai asa. O te talo i le tua. O lana mea wa toe avatua au le whai ungo tausanga. O la umma tausanga e toe avatua au. Ai te iloa. Le tali o le ua utalia. Ona e le iloa po Iosefa o lemana o mia le upu. Le upu o umana tā pena e le atua moe. Mo mua tali e le whaiwhau le upu. A le lana usau. Po le halau whaalongo iai. I le upu a le atua. O tausanga nei. Na la vea e tā vale ala ua tali. Ese la ngona. Ia wae e te alu ngaruenga. O lai te mawhauwhau. O leo te whaia lau whina ngalo. Pui la ka maiki. Whaingofie ia. Whaingofie loka ika whakuakua. Le lau alu ngaruenga. Whainmenga ke mga oi. Ai leo la lau whanau. La vea lola ka vale lo wakali i Australia. O va pesole. What's going on here? O whakula wakali. Oi la vea. Oi la vea. Pauan me, no, Dad. No. All right. O whafkai le kua. Because that's the grace of God. Le loftu nona le tua. Ai sau foi la to e foi mela watali, le se watali. Sau foi mai. O whakasale le tua.
O leo ke alu full stop, full on now. There is a full stop. Full on now mele alu ai. A fair mele. Au mai ele atua fo. For mai le atua ia tau. Now that's my grace. Family. When Pastor Henry told me to come today, I asked God, man, I remember the people who used to sit over here. I remember the people who used to sit here. I remember Moana who used to sit at the back there. And he has this cough. He coughs to tell me that's enough, Pastor. None of you knew, but I knew what he was saying. And it's koko. Those people. I see Vasili, still see Vasili coming down in his number ones. No one outclassed Vasili in the way he wore his clothes. But I'm asking myself, Lord, why did you bring me on the 23rd of December? Because I want to remind you, the Word became flesh and dwelt among us. O lalau mea alofa mo Yesu. O lalau mea alofa mo Yesu nei tausanga. Like mawhau ia. Mea alofa ia ngā wan whakaulau ka vale. Ma mea ka vale. Ai whawhi Yesu. Dad, lau ka vale whau lea. Ai whawhi Yesu. Nā lau mea alofa mo Yesu. I le tae aole nei. E nisi tātou. Luan nei tausanga. O toso maia. O le alofa tūnoa. Ma le sala o aso mawai. Some of us here have been going through this every Sabbath. We come here. Toi whamanatu. Mantua whai na ia o mea ina whai aso la. Mangu maa lo whai la ia o le siku. This morning. This is grace, which finds you here. This is grace. Le alofa tu noa le tua. Na whamatala e whata mai o lupo. The building of this place. O mafo whau sole. They told me they built it and wa mawalalo ian koe kuulole e lunga. You know what that tells me? That we all make mistakes. But God wants to make it right. So e ka le sia le atua. Malo grace. O wal koe malo le sala. Malo le aloftu no le atua. O le mea alofa la le atua mo e mau. Ina ia avema upu. Avema loko. He is present right here, right now. He is with us. The gift that God gives us is that He's reflecting God's glory. And He's here because He wants you to experience His grace and truth. As you take those bows off and you're going, yes, Jesus! Thank you for life. But this is my gift to you, Lord. Me. All messed up, I just want to give you me. But I just want to give you me. As you're seated this morning, we're going to sing this song, Silent Night, Holy Night. Son of God loves pure light. Radiant beams from the holy face with the dawn of redeeming grace. Amen. Let's sing. Silent night.
Radiant beams. Holy face with Jesus. Jesus, Lord, at thy word. Salva Samoa. Amen. God's grace. Na taitai mai ere, soifua le kalesia, mai le mtanga o tausanga. Se io mai te mini. O le vala lea. O le tele manoa noa i o mea na tupu le valea. A le alofa tu noa, o le atua. Le o taitai ia mai elo soifua mala ola, i le te mini. Family, this morning, simple question. Would you want to give yourself as a living sacrifice to the God who gave it all? E te mna atu ina atu taulanga wa ofo lo soifua, mo ia, a wawa uma na ia fo ina mai mea uma mo oi. Would you want to do that this morning? I invite you to stand. We're going to go through this last verse. And just maybe, because this is really, really uncomfortable for some people. But I'm just going to invite you, if you want to recommit yourself to Jesus, not yesterday, but today, I invite you to come forward. As we sing the final verse, the English verse, I want you to make that choice. It only takes one step to draw you closer to Jesus this morning. And I want you to really experience that this morning. Osu mai le tātou pese, a whai o le whanau naunga nei lau loto, koe tui nātou lau soifua, a vema mea lofa ia Yesu. Matalia atoa o ia a vema u whaola. Amen. Hey, yes. Amen. Amen. Amen, Tola. Amen. Bless you. Amen. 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 Yes. Amen. Yes. Amen. Salva Samoa, salva Samoa. Awale in tawhia oe. Amen, amen. Come. Amen. Amen, amen. Sumai.
Sumarui. Amen. Amen. Le nei sa pati. E se afo fuanga le tua. Whaftai le tua e lona anga lei. Whaftai wa manatu mai le tua ia au. Tanga sala. Whaftai le tua wanoa le tua mo au. Le wa maua ele nei sa pati. O te whaftai te mama tua. Taul papa. Whaftai wa venga wa whai ele tua e lau soifua. Whaftai wa vea oe ma moli mauola. O le mea ma whaina whai le tua. Tō te le au tau, whai wawenga le tua. Tō whilau, langi. Ma o tau uma lava e tofu au tau ma awenga. Ara sa hapati nei. Tātou me alo whai a Yesu o tā ua. Tā ua. Le iama se atu atoa. Ai wa tu atu atoa i tā ua. Ia Yesu. Tātou talo. You're a good God. You always work in mysterious ways. O le langa e ngalue mai lau upu tae ole nei. Mātou te le mai lopo le alau fina ngalo a lewa manino lava lau fina ngalo. Whawhawina lo mātou sota inga ma lau fio. Ia lo loto atiri. Lo mātou I lo o Yesu. Whaftau I lau alofu tu noa. Whaftai lau wawenga whai so. Whaftai le whamaoni o oe le atua. But we just gift you us. You know us, Lord. We don't come with anything incomplete. We just come with incompleteness. But we ask that you would use us in a special way. Whamanwia mai oe le atua. Tuina atu o mātou wole lau fio. Whai e lau finangalo e leo mātou lotu. O no, o Yesu. Amen. While we've got people up front here, I'm going to ask Langi. Langi, come over here. Tolo and Tama, Sumai. Everybody come in. Wherever you are, come in. Come in, everybody. I want you to put your hands on these people. We're going to pray on these people. Yeah, Martinaya Taulofa, come in. Just bring Taulofa in. Yeah. Okay. Put your hands on. Extend forward your hand, people. I know you're shy. Here we go. Le atua, sa mātou tu ina atu I lātou, ia mātou talo I lau fio. E mātou te le iloa, pe mātou te aulia mai le aso nei. Ia le atua o e whaiere venga pito sili ona tāua. O e mai le ola. Le ola mana mālosi. E mafutai mātou mo mātou tangata. Tū mau mai pēr lau whamalo longa ia te lātou nei. Le tamaya tau la papa, le tinaya tau alofa, tinaya to filau, wha pēr langi. Le atua, mātou te tono o oere fo mai siri. Pa I ane pa I fo au whamalo lo lau fio. A whaie a vea, le wawenga ola o nei tangata, ma moli mau o lau anga le lei. Whao ngai lātou. Mātou te talia lo lātou whateita inga moe mātou. So sani mai le lava lo mātou fo I whatua tua. A I e whauina I lātou le mana o lau fio. Ma o mai lau whamalo longa e ato a toa malei. A o mala me oma. Ia maua lunga pervi inga oe. Talo sanga atu nei me oma le swafa man malo Yesu. And everybody said, Amen. Amen. Manuia sapati. Thank you, Pat.